Daaih Tin-Hungh oix bun mbuo dueiv juangc jienv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, jienv mbuo ih hnoi jeiv lengc jeiv nyei bun yie, yaac lengc jeiv bun taux mbuo nyei fin-saeng jiu-baang. Today is very special for us, and special for the Iu-Mien Friendship America. We know we have church here been 34 years. Why we have special today? We never have the communion on the Easter Sunday. That today is be good for Easter Sunday, be special for us, and special for myself. That's why we have a really strong message from Kerry, Pastor Kerry. And now we start to continue to have the communion for today. So, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo gengh lengc jeiv nyei bun taux mbuo fin-saeng jiu-baang. Mbuo ih hnoi mbenc duqv lengc jeiv nyei gorngv taux naaiv Easter Sunday. Mbuo yaac duqv caux jienv Ziouv Yesu juangc jiex hnaangx longx ganh mbuo, yaac bun taux mbuo jiu-baang, yaac bun taux mbuo dauh dauh oc. Mbuo mbuo siang nyei wuov deix benx da'yietv nzunc fai da'nyeic nzunc yiem zingh hnaangx deix wuov. For all the people today, be first time communion, or been always have communion, we thank God. Today is the Easter Sunday. We enjoy with the communion for today. And so now we try to read the scripture. After that, we go by communion. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv mangc deix Ging-Sou liuz, mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx oc. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo buatc taux nyanc singx hnaangx nyei Ging-Sou se gengh dongh mbuo se dongh naaiv aqv. Mbuo gorngv taux Ziouv Yesu ninh mv zeiz zien naaiv nangh hnangv. Ziouv Yesu nangh daaih bun mbuo longx haic. Njuov se beiv hnangv nyei orv. Nziaamv se beiv hnangv, zaanv se beiv hnangv Ziouv Yesu nyei nziaamv. That's the meaning communion for today is a very communion, very important for us. Number one is the bread, is the body of Christ. Number two is cup, is the blood of Christ. And now we all together we read scripture. Mbuo juangc jienv doqc deix Ging-Sou, tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Yiem naaiv Ging-Sou ih hnoi mbuo mangc taux yiem naaiv, mbuo mangc gaax ih hnoi Ging-Sou nyei waac naaiv gorngv mbuo, we had to read and think about the scripture. What that mean to you and to me? Yiem naaiv mbuo mangc gaax naaiv gorngv mbuo, John chapter 6, verse 53 to 56. Yiem naaiv mbuo mangc gaax, yiem naaiv Yo^han Sou da'6 zaang, 53 yiemc, 56 yiemc. 53 yiemc ninh gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc baamh mienh nyei orv, baamh mienh nyei Dorn nyei orv, yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc aqv. Okay, 24, 54, ninh gorngv, Haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov hnoi yie yaac oix bun ninh mbuo nangh daaih. 55, 56, 55, 56. 55, weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyanc hopv. 56, haaix dauh nyanc yie nyei orv yaac hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh. Yie yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo buatc taux Ziouv Yesu. Mbuo se gorngv mbuo caux Ziouv Yesu nyanc ninh nyei orv, hopv ninh nyei nziaamv, mbuo caux ninh juangc maengc ziangh. We had the bread and the cup, we life of Jesus Christ. Naaiv zanc nyei ziangh hoc, tov mbuo biux singx hnaangx nyei deix cuotv daaih oc. Carrie, you don't mind come up and pray for the bread, please? Let us pray. For the body that you offered that was broken to make us whole. Lord, you continue to shake up the world and shake up our lives. May we accept this gift of grace in the powerful name of Jesus. Amen. Amen. Ok, tov mbuo kuinx duqv zipv singx hnaangx daaih souv jiez sin oc. Zipv jienv singx hnaangx daaih mbuo juangc jienv mangc Yiuh Ging-Sou. All the people stand up and accept the bread. Laengz zingh Tin-Hungh, ziangh mbuo duqv juangc jienv daux gaux. Daux gaux liuz, ih zanc mbuo duqv zipv singx hnaangx daaih juangc jienv an jienv naaiv singx hnaangx. Before we get the bread, we pray, and now we get bread. And now we read the scripture is Lugaa Sou 22 zaang 19 yiemc. Luke chapter 22, verse 19. So we will read that scripture. After that, so we eat together. Se gorngv zanc naaiv ziangh hoc mbuo juangc jienv mangc deix Ging-Sou yiem naaiv. Yo^han Sou 22 zaang 19 yiemc gorngv, Yesu zorqv jienv wuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun ninh nyei sai-gorx mbuo, yaac gorngv, Naaiv yie nyei sin, se weic meih mbuo siev. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Hnangv naaiv haaix zanc yietc zeiz nyei, mbuo haaix zanc zorqv naaiv singx, zorqv naaiv lungh njuov nanv jienv ziangh hoc, mbuo daux gaux, daux gaux liuz, naaiv norm njuov benx hnangv Ziouv Yesu nyei sin. And so before we had the bread, we pray. After we got the bread, it become the body of Christ. So ih zanc naaiv ziangh hoc mbuo zipv daaih liuz mbuo juangc jienv nyanc, juangc jienv nanv naaiv, jangx taux Ziouv Yesu ninh daic mingh, yaac nangh daaih ziangh jienv ih zanc mbuo duqv nanv jienv naaiv benx Ziouv Yesu nyei sin. We know Jesus Christ, He died and raised. And now we eat the bread, in the body of Christ. Ih zanc mbuo nyanc naaiv norm sin se jangx taux ninh zuqc daic se ninh mv zeiz daic weic ninh ganh. It's died not for him. Ziouv Yesu daic, ninh daic weic mbuo. He died for us. Ninh daic weic mbuo. Ih zanc naaiv ziangh hoc mbuo zorqv duqv singx hnaangx, mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx jangx taux Ziouv Yesu. Ninh gorngv mbuo zuqc hnangv zuqc gorngv, saying, This is my body, given for you. Ih zanc naaiv yie ginv bun meih mbuo mi'aqv. Do this in remembrance of me. Mbuo hnangv naaiv zoux weic jangx Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo haaix zanc mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh. Ih zanc naaiv ziangh hoc mbuo zorqv bun mbuo dongh zanc mienh jangx taux Ziouv Yesu. And now we eat to eat to remember Jesus Christ. And now we eat. Ih zanc juangc jienv nyanc oc. So, Pastor Sammy can come out, pray for that cup, please. Everything daux gaux weic hopv singx wuom. Mbuo daux gaux oc. Ceng laengz zingh Diex Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv bun mbuo baengh orn ih hnoi. Lengc jeiv hnoi duqv yiem naaiv meih paan nangh nyei zipv, paan nangh nyei hnoi, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv yaac yie mbuo duqv caux Ziouv juangc dieh nyei hnaangx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, daaih yie mbuo hopv singx wuom weic meih zuqc yiem tin-dorngh njiec taux baamh gen zuqc dingc zuiz daic weic yie mbuo, weic longc nyei nziaamv bun yie mbuo, nzaaux yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo duqv bungx nqoi. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo hopv jangx taux Ziouv Yesu, meih siouc kouv nyei, bun yie mbuo yietc zungv juangc jienv hopv yaac duqv nzaaux yie mbuo nyei zuiz, duqv benx cing-nzengc yiem meih Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu. Laengz zingh Ziouv, daaih yie mbuo daux gaux dengv yie mbuo Ziouv Yesu Tin-Hungh nyei mbuox. Amen. Okay, well, so ih zanc naaiv ziangh hoc mbuo haih jangx jienv mangc deix Ging-Sou. Yiem Luke chapter 22, verse 20. Lugaa Sou 22 zaang 20 yiemc. Naaiv ninh gorngv, nyanc liuz hnaangx, Yesu zorqv njuov daaih, zorqv zaanv daaih, zorqv norm nyanc liuz hnaangx, Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex siang-ngaengc waac, se weic meih mbuo liouc cuotv daaih. Naaiv bun taux meih mbuo yietc zungv jangx taux jangx mbuo nanv jienv norm zaanv nyei ziangh hoc, mbuo mv gaengh daux gaux, naaiv se benx grape juice. Mv baac mbuo daux gaux liuz, norm zaanv benx hnangv Yesu nziaamv. If we not pray yet, this cup is the juice of the grape. And now we pray that it's become like Jesus Christ. He surrendered for us. Ninh daic weic mbuo. Ninh nzaaux mbuo nyei zuiz, hopv ninh nzaaux mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc hnangv Ziouv Yesu nor. Haaix zanc mbuo hopv, mbuo jangx taux Ziouv Yesu zuqc diev mun diev kouv weic mbuo. We always, we remember Jesus Christ died on the cross before us. So now we drink the cup, remember to Jesus Christ. Zanc mbuo juangc jienv hopv, jangx taux Ziouv Yesu daic weic mbuo, dongh zanc hopv oc, now we drink.